Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Тхан лараме Мехкда Рамзан-Хьаьжа. ТӀаккха иштта, хӀокху дуьненан юкъахь маьӀӀехь дехаш долчу массо а сан нохчийн къомега, тахана вайна День Конституции Чеченской Республики. ТӀаккха вай махкахь харжам бина, тӀаккха вай тӀемашций, тӀаккха вай халкъ дегӀана, халонгара хьаладаьккхина де ду хӀара, тӀаккха суна къаьсттина тахана, иштта хӀокху Евромахкахь бохуш болчу, массо а дегӀана, хӀокху дуьненан юкъахь маьӀӀехь бехаш болчу вай нохчийн къоман тӀера даггара баркалла ала лаьа хьуна. ТӀаккха оцу везий сийлахь волчу АллахӀ Дала гӀазот къобалдойла. Тахана хӀара тхан халкъанна хӀара маршо тхуна схьа а йолуш, шен са дӀа а луш, дӀакхелхина волчу Ахьмад-Хьаьжина. ТӀаккха цундела Ахьмад Дудаев, къаьсттина даггара баркалла ала лаьа суна, шен махкахь велахь, махкара арахь дерг, массо а меттахь долуш долчу хӀуманна дакъа лоцуш, хьожуш хиларна, оцу везий сийлахь волчу АллахӀ Дала. Иштта болу къонахий, тӀаккха накъостий ма эшабойла-кх вайна, я Рабби, я АллахӀ. Оцу везий сийлахь волчу АллахӀ Дала вайн массеран барт цхьаъ бойла, АллахӀ Дала кхиамехь совдохийла вай, Дала Ӏалашдойла. Ахмат сила, Россия мощь, Аллах велик, Аллаху акбар.